Kappa is a small hydropower generator designed to be used in natural water flows such as rivers and waterways. Developed by Ibase, this system uses a special housing which can increase and then recover the energy of flowing water without using a head of water like conventional hydropower. It also doesn't require earth-moving work to be installed and can be fixed in place along a river or waterway. ディフューザというですね、特殊な筐体、この筒なんですが、これを用いることによってですね、羽のエネルギーを取り出す部分で川の速度が非常に大きく増速されると、まあ、そういう特殊なちょっと技術なんですが、その増速したエネルギーをですね、その羽でを回してですね、それをまあ電気に、発電機で変えまして、その発電した電気を今度は制御装置とバッテリーで家庭で使えるような50、60Hz の商用周波数の 100V の交流電流で取れるようなシステムにしております。流速2メーター毎秒の川ですと 250Wh ですか、取ることができまして、例えばこれをですね、川で5台並べると、約まあ制御などのこう損失のロスを考慮すると約 1kW 取れるんですが、まあ非常用の電源などとしても用いることができると。As this system relies on the natural current of the waterway, its uptime is virtually 100% and the machine itself is completely recyclable. 基本は地産地消のエネルギーとして売電を考えていないんですよ。充電ステーションのように蓄電してですね、それをまあ、電気自動車なんかも急速充電でなければ対応可能ですし、あとそういうまあイルミネーションだったり観光資源としてもまあ地域の活性化なんかにも用いていただきたいなと、今最終開発と実証試験をちょっと行ってまして、来年の春ぐらいからの発売を検討しております。川の水深と幅と流速によってですね、羽の径が変わってきまして、羽を大きくした方がよりパワーが取り出せますので、具体的には河川ごとにそれを調べてですね、まあ、取れる出力が決まりますので、それでまあお客様の要望とされるですね、出力に合ったまあ組み合わせにしたいなと思ってますが、単純にこれまあ 250W モデルですと、まあその軽自動車ぐらいのイメージしていただければなと思います。Digging for news.